Is mis Sinéad ní Uallacháin agus seo Puifín Beag agus an óbh. Lá gaifar a bhí ann sceilg bhí híl agus bhí an hiríon na tainmh. Rob Puifín Beag a ceann amach as a Paul. Cad é seo? A bhéic si. Cai go bhfuil tuair stré a chomh bhig. Nábí búrtha, cabhró me leat fille den nád. Ach go toban héad an ré an óbh agus hosna si sleanú síos an cnoc. Ó bhó go dó a bhéic an Puifín Beag. Chonnig an Puifín Beag óbh istéig in nád brail. Ní raibh gomach trí óbh agus inis ha ceire óbh gom. Ní leatsa an óbh sin san Puifín Beag. Ca me cabhrú léthe fille an nád féin. Ó, an baiste sa an brail. Cangail an pís a famine seo hart an óbh mar sin. Péidir go gabhróch sin leat. Haring agus rach an Puifín Beag an óbh suas an cnoc. Ach go toban, héad an ré agus chlánaigh an pís a famine ón a Glac. Ó bhó go dó a bhéic an Puifín Beag. Chonnig an Puifín Beag an óbhaiste go bail chunín. Is beála mo chuníní beaga an breagán nóhácha san chunín. Ní breagán an son san Puifín Beag. Sin óbh agus caithme í a thuirte bhaile go dtí a nád féin. Ó an baiste san chunín. Péidir go gomaigh an pís a clúibh seo teacht idir an dálín. Haring agus srach an Puifín Beag an óbh tríd an bhéir. Ach go toban, héad an ré agus síos taobh eile leis an óbh isteach san airige. Ó bhó go dó a bhéic an Puifín Beag. Hís fein isce chonnig an Puifín Beag an óbh fé ete ag iasca gréine. Féchar mo heodra ete nó nach álainn a háise rom sa an iasca gréine. Sin óbh sa an Puifín Beag agus caithme í a thuirte bhaile go dtí a nád féin. An baiste sa an tiasca gréine. Léim an Puifín Beag isteach san airige. Ach, gan chuine tháinig sró láidir a chuir an óbh casa san isce. Ó bhó go dó a bhéic an Puifín Beag. Chonnig an Puifín Beag an óbh imratóg octopus. Se an chloch nó is fearr lom inis san octopus. Sin óbh san Puifín Beag agus caithme í a thuirte bhaile go dtí a nád féin. Ó an baiste san octopus. Can gló me shrang town le báadas timppel mar sin dit. Chuní chiimeád slán. Nábh agus nábh an Puifín Beag ag Tarrington óbh léthe. Ach gan chuine, bhris town mhuair a chuir an Puifín Beag ag casa bunós ciún agus saoil san áil san isce agus dimig an óbh wathe. Ó bhó go dó a bhéic an Puifín Beag. Daim si an Puifín Beag an óbh agus turpín mara ag immert pelle léthe. Nach úntach an líorthóid nóthá gom san turpín mara le na cárde. Sin óbh san Puifín Beag agus caithme í a thuirte bhaile go dtí a nád féin. Ó an baiste san turpín mara. Cuirme chun na trádatí le prabóg ó meribal ach brostig ort saoil ann agus béidirthe. Is ann a bhí ráfa fín fásta agus cuma búrtha ortha. Bhí a bail folamh agus bhí a nómha mú. Daim si mise óbh sa an Puifín Beag. Ó go raibh maith agat a Puifín Beag san na Puifíní fásta. Gan chuine hosnig an óbh ag gur. Agus dairig scoilt bheag ínte. Níos mó agus níos mó. Go dtí gur chob ceann clúmhínach beag dubh amach. Ó an baiste is Puifín Beag tú sa an Puifín Beag agus óntas irthe. Díreach nós me héin an baiste. Nuair a dimig an rian fé sceilg bhí híl an iasan, bhí rá Puifín sláán agus teacht ina le pacha. Chob Puifín Beag a bháin ceann amach as a Paul. Asúla gom go meise gaifar a mór a choríist agus beag achtra eile a gcuin le chéile.